Ma peaks vaikselt lõpetama, olen vist juba üle aja läinud, aga ma räägin ühe loo veel, kui tohib, sellepärast, et ma lubasin mingit moraali, aga läks rõvetsemiseks nagu ikka ja ma räägin siia lõppu ühe sihukese moraaliga, see lugu juhtus 15 aastat tagasi, aga see tuli mul eelmine suvi jälle mõttesse. Nimelt ma käisin eelmine suvi, käisime poistega, me olime suvetuuril, me käisime läbi lõputult palju Eestimaa randasid ja mingid ujumiskohtasid ja värke. Me panime tähele, et Eestimaa randades ei ole tualettruume. Mõned üksikud ülivähe, Pärnu rannas näiteks on üks peldik, 3 kabiini meestele, 3 kabiini naistele, kogu lugu. Seal käib juulikuus tipphetkel 20-30 000 inimest päevas. Üks peldik. Kuhu kõik kakavad? Ja nüüd, kui ma olen selle küsimuse küsinud, teeme palun natuke statistikat. Kuna ma teid väga ei näe, siis palun vastake mulle aplausiga ja palun vastake ausalt, sest sellel ei ole muidu mitte mingit mõtet. Palun andke mulle aplausiga ausalt märku need, kes praegu oma peas küsimuse peale, et kuhu nad küll kakavad, mõtlesid kas või hetkeks, et eks nad ilmselt vette kakavad. Okei, umbes pool saali, nüüd meil on statistika tehtud. Eks te omavahel nägite, kes plaksutasid, kes mitte on ju. Mis me õppisime? Inimesed, kes plaksutasid. Mida me nüüd teie kõigi kohta teame? On see, et te ei ole oma elus mitte kunagi vette kakanud. Ja need, kes ei plaksutanud, eks ole. Sest vaadake, asi on selles, vette kakamine on asi, mida sa proovid ainult ühe korra elus. Mõni võib mõelda, et Sander, kuidas sa saad küll nii enesekindlalt öelda, et seda ainult üks kord elus proovitakse. Kena juulikuu päev aastal 2003. Ma olin mingitel suvepäevadel ja Pärnumaal Valgerannas. Ja 3 päevane üritus, esimene paksin tualetti minema, kakahäda oli kerge. Seal oli kuivkäimla, läksin sisse, see oli see kuivkäimla, millel on torn peale situtud nagu. Mis on alati omaette küsimus nagu. Kes need inimesed on? Kes vaatab poolikut torni ja mõtleb siiru-viiru nagu? Nagu, mis insener sina oled? No? Meil oleks sind Vabadusväljakul vaja läinud, vittu küll nagu. Igal juhul, selge, sinna ma ei lähe. 3 päevane üritus kannatan ära. Esimene päev kannatan, teine päev kannatan, 3. päev, okei, mul on vaja minna. Ja käin seal, otsin sinna metsaalust kohta, aga igal pool on inimesed telkidega ja kuredi kämpingud, asjad ei ole privaatsed kuredi metsaalust, kus saaks vähe kükitada. Kogu selle aega ma otsin, kuulen, kuidas Pärnu laht käib lihtsalt. Mõtlesin minagi, et eks nad ju vette kakavad. Läksivasin siis vette ja tänase päevani ei tea miks, aga kaelani ja chillin seal. Esimese hooga väga meeldiv kogemus. Mulle on nii ujumine kui kakamine alati meeldib, ma just ühendasin need 2 nagu rahvusport on ju. Ja chillin ja siin esimese linnulendu ja see oli see hetk, kui ma õppisin, et vette ei kakata ja ilmselt nii mõnelgi inimesel siin ruumis on veel sama kogemus kunagi olnud. Nimelt, mis ma õppisin tollel hetkel on see, et kui sa vette kakad, siis gravitatsioon pöördub. Asjad, mis sa oled harjunud, et kukuvad, ei kuku enam. Ja nii ma seal olin, lasin oma esimese linnulendu. Siis kuidagi hoobust tõid veel niimoodi ettepoole ka ja siis läbi selge vee vaatasin, kuidas ta ja kakkisingi endale vastu vahtimist ja oota, ma lubasin mingit moraali selle looga. Mis selle loo moraali võiks olla? Mis vittu, oota. Ma tean.
ära hakka mingit sitta tekitama, kui sa ei ole valmis sellega vastu vaatimist saama.